Achu bahai tong? Kaham kwrwngno. Kaham tong lana. Amoni bai Kaitorno puila no hambai ma rwo. Tamo hinba bo chwngno kaham kwrwng tongmani nwng bai ang tini malai mano ahai da. Hingke nono ang swngnani hwnkhe achu obo hai se. Nono to chini elaka rogo swkang sinmo khwnamani balok kha. Obo hai chei lamnani rwngnai. Hingke obo nwng bai malainani belai no dwgwi tongkha. Haiphano tini jora kaham mamani bagwi Kaitor jora rwna bagwi phai sokphaikha. Nwng obo puila swrwngmani samani thani swrwngkha, haiya khe ba o jagao nwng mankha o swrwngmungrok. Kisa sai khwnardi lukurok, ano nai tongo ani channel ni bisingtwi. Mo ang je somoi 87 o baire thangkha Tamil Nadu. 1987 o? 1987 o baire thangkha. Aro ani rugi naijagwi tongte tongte khe susto wngkhai. Aro kaisa bongni Tamil ni bongso no twi rapnai tongo. O rapnai tongwi bini thani ang swrwngwi twi phaikha ta. Oh. Swrwngma thaikhe, aro thaikhe no ang omo rapnani swrwngwi aro abo bai ang choli tongo, bebosa khai, aiti choli tongo. Ang jokhon 87 o chini Bamfront rok misil thangmani gari accident wngwi rikha, o misil ni gari, hwnkhe aro ang accident wngwi oro Tripura hamjak, hamri maliya, hwnkhe ano thwisinai khe hinwi borok yakarwi rikha, er pore khe ang ayang baire thangkha, hai te. Belai khe kaham kok nwng o aphuruni aswk bisi kwchalma tongmani kokrokno nwng muitu khlai sai rwmani bagwi. Hwnkhe aphuru nwng swrwngmani khobor se bwle. Hwnkhe nwng aphuruni sriti no je sot, je o subjaknai sot sotno aro no mambo 1 taka damni. O, obo tak phano tongkha nini obo? Abo tak phano tongkho o jinis. Bisi bwswk ma kwlaikha abo to, lekhai nai se muitu tong. Ayang 87 ayang 87 ayang 13. Romdi 36, 37 bosor Bangla bai, amswk rokno khna. Hwnkhe nwng obo rapmani o chei obo khwtwng rok hwnkhe bwswk rok keji nang kaisa, kaisa rap thini bo? Jalo 1 keji nango. Eko kotor jal hwnkhe 1.25 keji nang ta. Obo to chwng je jal hwn tonglaimani obo to wanjwi kok bai se jal hwnlai bwle na. Chwng to tabuk chei hinwi hwnlaio bono. Kone chei. Kone. Sita jal. Hwnkhe obono nai tongnai khajana takhuk tei bukhuk song naidi. Chini achu bwswk bo obo hai rapnani kwrwng. Tamoni jora rogo kwbang omo hai rokno se nukthaiya chini yago rapmani. Chwng bazar rogo no rutuk rutuk pailaijago. Hwnkhe belai khe kwpal kahamni kok bo takhuk jora tei Kaitorni hamari mani obo hai khe yago rabwi sogwi tongmani bagwi, sogwi tongmani bagwi. Hwnkhe norok swrwngdi, norok swrwngnani muchung hwnkhe comment khlai sahordi, swnghordi, ang bo bai kwrwng rwnai. Hai khe ba bini yakni o rapjakno norok painani muchung, norok omo ano ani video ni bisingtwi kwrwng hordi, swnghordi, ang bo bai malai rwnai, contact khlai hordi, ahai da? Kubui kok hwnkhe chwng thangte thangte omono norokno kok kwcharnai. Hwnkhe achu nwngno kok kwchar sidi chini je thinangni cherairokno, bwskangni cherairokno, nwng tamo sai kwlang thana muchung borok nwng kwthang tongsak kaham. Omo hai khe ang kwthang tongsak swrwngwi narwk khe ba tai kisa sriti tong rwgo hwnwi ang asa khaimani. Kaisa borok phano tak phano rok phainai kwrwi khe phwrwngwi rwkha mo ta ang bo. Belai kubui kokno obo bo. Bini bwkhani muchungmani kokno sai khna rwkha. Asole chwng obo hai nangmani samungrokno chwng swrwngna nango, kubui samungrokno. Belai khe nangmani kok bo kwchar kwlang thangkha, hwnkhe bayap song norok tumungno norok kwtal khe ani video nugwi tong hwnkhe norok maya khlai subscribe khlai rwdi, tei norok like khlai di, tei comment rok khlai norok kwbang khe swnghorwi ang bai kwrwngdi, tei chini jal rapnai achu bai bo kwrwng hordi. Hwnkhe omswk kheno chwng khapang kha srangwi tongthogwi tongnai, norok comment khlai swnghor kha hwnkhe tongnai se wano, kubun salogo bwskang salogo norok bai haino hai malai phinai, jotono no hambai, tata.